Kubor nakaslem jong unongsan hima. Presiden ke Hito Shillong City usamla ban pentingan langs emli habaya keren berkilat pathai kubor mentaka sengi ke kendai terik uyayong hadin ke jingnya kendo yo CEM ke KHADC uba penyait sing sem halor ke jing dawa ban tek lakam ya ke jing roy jong ki breu ki bade ki barjela ki ba klem don ya ki kot kisla ki ba biang Ulaong bahak rikhasihi ki touring agency baseng di ki barjela ki lanang kharoi bat lingba ke jingbon jong ki ni ki snat trikam ki bambiang ni ki kot kisla bat ki bakhlam ya dru lingba kat kum ki kindon jong ka ain ke KHADC kala penlong ki nong nya kali kamai nepo ke jela bakin jenjar bat do kamai namar ye ki nongwan jengok kai la shushimbe da ki ni ki agency ki bakhlam ki kot kisla ki babiang Shishu usamla ban pentingin ulu ya thoru bakat kum ki jingtip bat ki jingwat benya la antat baki dan hadu shipau teli kini ki agency Henry ki balalap hi dekat seng pat ki dan san hadu Henry teli bat ka seng kala pentip ru bala da kini ki snat trikam kim la ban penbiang ki kot kisla kum ka seng kam ban se ban pha khang sisndon ya kini ki agency nakaliang kinong elam ke hitoru kila pentip bo CEM ulakular ban shimkhia ha gabe dei bakani ka benta barula tharu yeki bakin penpoi ki kerteng jong ki nongnya kali bat ki agency ki bamdon ya ki kot kisla ki babiang Baseng kidan. Kat ya ka pemerintah pengidang sedang ke ngilap hidan hil lai south league agency ndrai ka pangin si antat ya ka pangin ya mindayat banyak kan dan itu spokely agency kita ya ki pengilap alap mentah kidan nisan brokoli tambakat ke jingyo jingi mah kompor ba ya stat ke kidan kamba bangin mak kiar alat ke memangnya ikut dia ni kata ka jingte pengi kendan spokely agency Sila pun sila kerteng ni artli tagi agency gibe pula. Oh ya ke pemerintah dia ingin 4 lak naik kerteng nama kin 4 day reki balak registered ya. Ni dang dawa bakin wan bania according jong ke CBC ban syam GNOC ban penang ikut selabar kan bat bakin kinya trailang bat ki asian ki badan hangnya kanang bakan long ke ban kan wan ra kan kita jinyok jingkot nam tagi breu ini.